Mene su zvali u film da glumim skuštari neku zvijera, čupavu i sa kanđama. I onda ja sam klao ljude i bijao i ne možeš me ubiti, kuštari, prava zvijera, kući šume, stari. Daj ovo. Kamere. Tabe. Ja sam na filmu glumio neki divovski plakavi šupak, s dlakama i sve. Evo sad mi govori da rekao nije bio šupak, nego bio majmun. Ja u filmu glumim Vladaku i ona je temeljiti karakter i jako mi se sviđa ta uloga. Baš mi se sviđa ta uloga. Jao, što bre? Stani bre, ne možeš dalje. Jao! Kamere. Što? I ja u filmu glumim da volim metal. Ja stvarno isto volim metal. Uvijek mi palio metal. Kad sam bio mali, lizao sam bicikle, aute, kombije, ograde, sve pomalo. Jučer sam se tako napio, bio sam u nekom klubu, ne znam kako se zove, zaboravio sam. I onda uzeo sam samo onako sa šanka šampanjac i onda sam ga tresao. I onda je pukao i onda sam se probudio na setu i snimanje filma. Ne znam što se to dogodilo uopće.